Maqya noeqshaq-a ma nae lawr. Ngeur taef ngeur nae tov. Or, aqpiq-or, zanrlof-e. Gar cuiv aqcawq tiqjeq paq aerlef nga nawq-anr baenae. Nawr jir jov naf-anr dzae mawr. Maqnav laf. Nuisar dov mya tiq ghaq dae dzawr. Noeqmawr nya-aer noeq nae dawqdae par keuvle ma nae-e. Ghaqle ya mya. Aqdirmar de. Hawq sar dzaq le paq ngar noeq le hawq dzaq maqjav nga laer. Urtuq dawr mawf nya le lawr. Ya mae laf. Haeqgar ciqcuiv. Haeqgar aqjeq aqciv naeq aqciv nga laer ghawqmya maqngeur ni. Aqgar par caev jaer ngaq-anr guv jeq nga-iq. Aqdirmar-e. Pyur maqya miq-ar tov nga lar. Haeqgar tiqjeqpaq mrmyawq aqcuiv cuiv. Tiq ghaq daef dzawr mir-e aqjox peur naeq-awq. Ghawqmya laer nmr par ngeur nga naeq-awq. Haeqgar civ civ jiv naeq lawr teu nar. Guv jeq nga ngaq ha bae nae. Gar dawq nuir nuir daq gar civ peur le nawq dawq dzur dzur nar haw maqmuiq nga. Jawrsar dov mya laq. Dov nga-iq. Or, hawq dzaq dzaq kuir mya nymr kaq. Aqcuiv laer ghae dav byav le aqcawq nae baqsanr miqnaeq le laer mir-aer, myavpyawq nmr mawr jeq nga. Aqjeq nga nar, hawq dzaq dzeur ma laq. Aqjeq nae dzaq. Kaqsawr yoer nae dzaq nga tiqjeq mr-a gar bi dzawr. Haeqgar haeq ya ur-eu dzaq ma nawr deuq. Haciv ya ur nga ler. Heu bi dzaq laer ur garpav nga tiqsiq aqjox dzawr paq nga-eu. Uqshoe gardawv nae yoeq yoeq lar nae nga iqnan lur dzaq nya mae-a. Nymr laer tserdov nae yawpav siqnar laer lur dzaq lawr de buf-anr nga meuq nar de. Haeq heu nar ya ur nga aqciv naeq aqciv nga laer. Aqcawq-a, aqcawq jav deuq-anr maqcawba nya ni maqjav deuq-aq cawba naeq nga laer tiq ghaq taef-aer ghae mir lawr tiq ghaq taef-aer dzawr meuq nga piq. Laqkhaq caer jeq nga, jeq maqsaq jeq nga le la. Jeq maqsaq-ar ni, nuinoeq maqsaq-aer geuf nga maeqni-awr maeqni, pyur nawr aqjox par jav nya tiq ghaq taef-aer dzawr-eq tiqjeq maqmr dzaq maqghae gar nae-eq tiq ghaq taef-aer dzawr daef ma la. Tiqjeq maqjav-aer khawf ni gar aqciv naeq aqciv nga laer noeq nae aqcir dzaq nya ma deuq. Aqciv nav maqdzaq nar ni aqjox ni yabi dzanr nga-aer ni. Aqcir aqciv civ laer. Haeq heu nar mr dzaq nya ma. Heu kaqmur. Ngeur mae. Aerlawr, ngar khawf ni aqcawq ha khawf ni cawba naeq mir cawba nya daef ngar nae ngar khawf ni sawr gar cawba haer. Nae cir. Maqbaw maqbaw-a. Maqngeur-a. Aqjeq noeq-aer miq ngaq laer taq aer de. Aqjeq ni miq nar, aqmyani lawr yawkawr kawr mar maqjir jeq nar aqmyani bi noeqmawr lar laer nar ma lawr. Jawrsar dovdov-aer bi dzawr maqngeur aqpiq aqmaf jawrsar yadov nar ghaq jav ngaq ha tiqjeq maqngeur lawr ngaq ha tiqjeq maqngeur ni. Jir nar gar bae nae aqpiq-eu guiqlanq lawr. Aqpiq gar bae nae aqcawq nae dawvlef ngaq guiqlanq nawq ha guiqlanq kharjav lof-aer aqgmq gha nga laer bi tir nga. Heu paq-aer sovkeuq duirsanr parya sovkeuq nga nae. Aertov nar heujeq jeq laer mae gar aqgeu hmq ni geuf nya mae tiq hmq gheudov nae pannaeq. Muiq mae muiq mae tov nar aqgeu hmq ni tiq hmq gheudov naeq tov nar. Tov nar panhaw naeq armyav taef-aer khawf ni lawr. 20 baf taef-aer ni 100 baf taef-aer ni yawqha guiqlanq nga lawr heu nmr-aq par ghae nya. Yawqha guiqlanq daef mirnae teu haw nae guinaeq lawr de. Armyav nga laer par guinaeq lawr. Armyav taef-aer ni lawr 100 taef-aer khawf ni armyav ni guiqlanq nga lawr. 200 nga-eq. 200 khawf ni pyur nga-eq. Tov taef ma heu bidzaq laer ma lawr aqciv naeq aqciv bidzaq kuir laer aqcir khawf ni. Nyataf jir ni yaqmiq yawhaiq myav bawbaw-aer, oeqpaq ma bimawr le bimawr le-aer haeq laer cur cur bijawr ma-aer nga zaq-aer. Ngeur taef ngeur taef. Nawmaf nuinoeq bi sar laer ma lawr arkhof ni khof-eu mirnae tov-aer yawqha tiq ghaq taef-aer dzawr nga laer maqbi noeq laer lawr. Ngar khawf ni har ghae nya-eu tov-aer yawqha tiq ghaq taef-aer dzawr gar shaq-eu tsawrhaq deuq maqaer. Aqjox-aer nae cawba paq nga laer canluf ma laf doe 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 lawr. Aqcawq-ar ni tsafgaq tsafgaq-aer tov-aer cawba mawf-eu tsawrhaq dzawr nar khawf ni tov-aer bi cawba lef laer tov tov lawr. Khoer aqciv tsaqler mir-eu laf aqcawq khawf ni cawba lef laer yawqha khawf ni cawba nya mirnae tov-aer tsaqler nae har ghae nya-eu lawr. Yawqdzawr navmaqngeur ni laer hawhaw-aer yadzanr naeq nga lawr. Ngeur mae ngeur mae. Ngeur taef. Ya ir ngar ghawqmyanr par yur nya ngar laf tser myav dzawq-aer aqpiq-anr jawrsar dovdov dzawr de. Aqpiq aqmaf nae tov-aer laf tser myav de. Arkhof yawmir myanr laer ngamaf-anr baenae yawqjawr nav bi cawba paq-aer yadawr nga de. Arkhof de jawrsar dovdov de. Noeqshaq maqngeur-awq. Maqya noeqshaq-a mar nae lawr. Ngeur taef ngeur nae tov nar. Aqpiq nar aqyawf taef dzawr daef nga nymr nar-awr-eq. Dzaq ni yawqha taef dzaq, yuf ni yawqha taef yuf, khawqdawr ni yawqha khawqdawr khawqdawr dzawr beu-eq. Tiqjeq maqngar tov nar yir yawmyanr myanr laer, jawrsar dov nmr ghaq heu lawr. Maqdov gar heu nmr-aq par bi dzawr nya nga, jawrsar dov nmr ghaq heu yir yawmyanr myanr laer laf tser tser bi dzawr ma de, oe ma de. Oe ma.